mayam wahan mamuktada ikokna nukurum jari amadi taram noksari PK channel pothaminasi kaminasi channel asina ngasi amuk miyam da kudol tamjana bagi damak puduna laksari ba topic asi ati karimata nate luhung manongan bada kaina mamagi khoksat karigi damakta luhung manongan bagi khongsat asi satnari bano haibisigi matangda kudol tamjage tasengna channel asina hojik ase Paril tha yauchilai aduga paril tha yura abanina luhung khondong ba amadi tongan ba deva karamagi samkokpa tongan ba thabak thorong kya amagi pangthokna bagi afaba matam haibadu oirabanina luhung baga mari lena ba amadi tongan ba paril tha sida pangthokna riba thabak thorong kya gi maramda ekoina tijaruba nainajaruba khara miyam da kudul tamjana bagi damak siam chajari madugi manung chana luhung bagi tongan ba luhong bagi oiba nunggi artra manungda kari tori hariba singdu kari gi damda tori bano haiba singdo mathang manau naina miyamda kudol tamjana bagi damak siam sajari bani adubo mayamda dugi khajitang kanthok jaraga luhong ba nongan bagi khongsat se kari gi damda chatli bano haiba sima hana ngasi ase miyamda kudol tamjaramge kari gi damda no haiba matamda masigi khongsat si yamna maru oi jumba longa yam adu matik yamna mari lenabam oibna maram oraga ngasi masi hana pakas ho gya duna miyam da thamjabani maram aduna channel sina thamjarakadaba topic kya dasu miyam na skip tawduna loiba faw tabi gani habi gi wafam ji thamjaraga ngasi gi topic ase mayam puning sangna thaminarsi kudol tamjage ngasi gi thamjariba topic luhongba nongan baki khongsat kari gi damukta satliba no habise kudol tamjage ming taminarsi ko Pare ngasi gi thamjariba topic ase ai mayam da kutol tamjarage tasengna ngasi gi thamjariba topic ase aikoina nainajaruba khangjarakpa khara do mayam da pawdam jabani aina haijarakpada soikiba lankiba amadi wahaiwata chithauba amadi henjin khiba yarogasu comment box dai koi phirima sumthokminadna punamak khangminabagi tanjado lominasi habigi wakhalonda ngasi gi topic ase puduna laksabani aikoi khudimana khange madudi luhongba numitse kainagi mama do koigi luhongba thinbada kaina thinbadi yaunade masi karigino haibado mamang thaktai video madi semjakrabani khajitang tentakna panjaramge maramdi luhongba numise luhongbagi maru oiba ekoina jatra tawkiba posakra mapung oina yumgi laintho laimrenda ekoina thamjaramgani situ sunatana yum sida loina thado sakhiba targadi yumgi shorona laibiriba laintho lamiren khak yumduda mambasi fatte maduna maram orga yumgi yumbirim bina laintho lamiren bo shenajaduna amadi yumsibu sangauduna lehaugadabani sidagi hena maru oiba maram ama lairi madudi karino haiba matamda nupi oibisingi habidi masa nupi dugi ahan bathagi khongkap lakpada setkiba firol ado panek firol ado mamana siena thamjin jahaugadabani hariba thamjin jahabu pasak adusu numituda siena sanghobu pasak sangdaba yadabam oi maduna maram orga numitto kaina thinba numitse luhongba numitse mama yaudabani masi ain thamjariba wafam se blog oina changna semjakrabani hajitang maru oibidu khak panjabani ko mayam adu hariba mapung oina luhongba nongan base mayamna khangnare madudi nongan bagi nungthinda asa thak singju bora athum ahau uduna masana pigi yumda satna bagi wakalon am lei mase pubasu yawi pudabasu yawi nupa mayam no honarambasu yawi adubo mayamna satnarise mayamna khanarise karino hai matamda luhongmu nongan bagi satlaga athum ahau khara saraga lakpa sigi wakalon kak oina khanabagi mami matai khangnarambasu yarongani khanadabasu yarongani adubo khambiramagasu khambidramdragasu hena khangminabagi tanjado ngasi dominarasi luhongba numitta ngarangi numitta kainagi mamana sena jaduna sangjakhiba matam kuinagi mamangdagi hongna kainagi mamana
हाइबदि मसागिदमक्ता हाइदुना याइफनबगिदमक्ता हाइदुना चेतना थागोनदुना लोना थमजरम पोसक अमा हारिब लुहोंग नोंगानबगी नुमितसिदा ममाना मसादुगा लोना वरी सानजरगा पीगदब पोसक अमा लay हारिब पोसक तो ngasai thamkiba masanupi ahanba thagi lesat tamkiba thagi khokap lakpa matamda setkiba fanek phiron ado sinagadabani hariba fanek phiron asina masa oibigi fattaba fol kya leramgadaba amadi awaba dasala lampham kya dagi ngak thokadaba lambi oi aikoina khangkhre madudi mamangda ina thamjakiba nupi obi singi ahanba thagi lesat tambada setkiba purit phiron हाइबतारे मतमदु द सेटकिबा फिरोन सिंग असे ममा ओइबि सिंगना चेना थंबि होगदबनी करिगिदमक थंबि होगदरिबनो हाइबतारगदि थागे लेसात तंबदा अहानबा थागे लेसात तंबा नुमितुगी मतुंग इना थबानगी मतुंग इना मदि थागी मतुंग इना अफबा फोल लेबा लेदबा कयाम कोइना खंगमिनखरे हाइरिबा फत्तबा फोल मरु ओइना फत्तबा फोल लेबि सिंगदो मखोइ सिंगदुगी दमक ngakthok चनबगी तंजादो हाइरिबा पोसक असिना ममा ओइबिना लुहोंगबा नोंगानबदा सिनागदरिबा पोसक असिना मरु ओइबा पोसक ओइबना मरम ओइरगा लुहोंगबा नोंगानबसिदा ममा ओइबि सिंगसे चत्तबा सुया हेक यादबनी हारिबा नुमिसिदा ममा ओइबिदुना मसादा याम लोना कना खंगंदना हारिबा पोसक असि सिनागदबना मरम ओइरगा नुमित असे यामना मरु ओइबा नुमित अमा ओइ कनागिदमक्ता नौनो मयुम पांजरबी मसानुपी अदुगिदमा मागी फत्तबा फोल क्या लेरमसिंगदो हारिबा पोसक अदुना ngakthokadariबनी अदुगा मसानुपी अदुनासो हारिबा पोसक अदो चेना कना खंगंदना थमजगदबनी अदुगा हारिबा पोसक अदुना करी करम लाइन सिनगदगे हाबदुदी मखा ताबा टॉपिकसिंगदा आई अदुमक खुदोल तमजरके अदुगा लुहोंग नोंगानबा नुमित्ता चटपसे सिखक नते मरु ओइना एखोइना खंगबा याय करिगिनो हाइबा मतमदा ममा ओइबिना मसानुपीगी मफमदा यामना सिखोन नाकोना मया ओइबदुगी मरमदा लोना वरी साबगी खुदुंग सामबा अमसु लौबनी हादना लौबि याय करिगिदमक्ता खुदुंग साबा अमा लौरगा वरी सारिबनो हाइबा तारगदि मदुगी नुंगी ओइबा वाफमदि निपा अदुगी लुहोंगबा नुमितगी मसानुपी अदुना खंगौगदबा पोसक खरा तुंगी अफब ओइनबगिदमक करी लेरी हाइबदो खंमिननबगिदमक मरमदि खुदम ओइना नुपादुगी हक्चांग के कया सोइब लेब्रा लुन नुंगसिन तोबिगद्रा नुक्सी चानना लेमिनगद्रा हाइबना सिंग असे नुपादुगी मरमदा मसादा सिगना पहंग पहंग जनबगी तंजामा लहुबनी हाइबसु याय मरमदुना लुहोंग नुमिति मरांग सु तौरी हाइब वहंग सिंगदो वरी वताई सानब सिंगसु यारोय मरमदुना नोंगालगा मसानुपीदुना खंगौबा कया सिंगदुगी वरी वताई सानरगा हेना जुम्बा लोंदा हेना अफबो ओइरगबु यानबगी वखलोंदो थमनबगी दमक लुहोंग नोंगानबगी खोंगसत असे तंगाई फदबनी हाइबसिमा थमजगे अदुगा अमना सुमनसु हाइब याय करिनो हाइब मतमदा अखोइना तंजा असिगुम्बा तंजा से लौरिबसे मरु ओइना ngai sel oigedoriba yum ani se yamna sakang maikhangnana adi yam nuksi chanana leibungam gudra habidusu numitugi thabak thoromna khangnei habisisu mayamna longnei aduna maram orga ngai sel hena nakna sakang maikhangnabagi thoromase yamna tangai phadaba musu oi karigino haiba matamda mamangai matamda haina singnaba chen chongmusi yam chatnaramde chen chongbagi chen chonglaga luhongbase yamna tawhidaba thabak amani haduna longnarami ayambana haina singnabagi thabakse loina pangthoknaramani mamangai ngalingai matamda chen chongbagi thabaksidi ngasi ngarang khak lakpa matam oiki hojikna muk chen chongbagi chanabi ona loina onthokre haitare tasengbagidi haina singnabana maram oraga nakan anigi yum habidi mari mata singse khaminabagi tanjado sakhang mai khangnabagi tanjado luhongmo nonganbasida hena mapung phana lahuna bagi tanjado thamnabani karigumma khara samin thakminaraga hena sakhang mai khangnaraga lehobagi tanjado so luhongmo nonganbagi
sida mamangai matamdagi sanaragi haduna aikoina thengnajarapbu khara miyamda paudamjabani wafam khrasiga thamjage ngasigi thamjariba topic ase mapungoina luhongba nongwanbagi khongsat ase yamna maru oi aikoi khunimak khangminabada tangai phade habasima thamjage aduga ngisa ina panjakiba nupi obisingi hage leisat ahan matambada sekiba dress adugi afaba fataba fall haibana singmusingdo mamangda ina topic thamjakhrabani kariguma mayamna madudiga hairiba topic aduda khajitang chamamnaba leiragasu ai makhatana hena mamutana thamjarake aduga hage leisat tambada fataba fall leikibasingdo kari torogadi kari pratikar torogadi afaba oigani haibaduso ai mathang manaw naina thamjarake hौजिक्ति फारेन थानिना मपुंग ओइना लुहोंबगी थरोमसिंग लुहोंबगी नुंगेबु वखलोन मनुंग करी करी तौरी हाबसिंगसे अखोय खुदिम खमिनबगी तंजादो मथंग मनाव नायना चैनल असिना पुजरकनबगी दमक यामना कन होनजरी ngasiगी दमकदि थमजरिबा टॉपिक असे लुहोंग नोंगवानबगी खोंचत हाबसे खंगजब खरा मयामना पाउदम जबसे पतांग साइदा टेंशन जनबगी तंजादो लौजगे लोइबा फावबो ताबिबा मदि मियंग ताबिबगी दमक नौखेलेतन थागसब फोंदोकचरी हयेंगदि नोमाइजिंग ओरबनिना चयोलगी राशि फोल लोखसरगा मथंगी नुमितगी होना लुहोंबगा मरी लेनबा तोंगान तोंगान ब्लॉग कया मा अखोइना खमिनबा याबा इराय लाइथोकना अखोइना खंगौदबा कया सिंदो खमिनबगी तंजादो लौमिननबगी दमक सेम सामिनरसी हाबो वफम थमजरगा पुनमकपु अमुगसोना काइनानबा याथंगनेजगे पिनबिरसी कांगलैफाकना याइफरे।